بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn de bann konplex ki nou bann zenn, sirtou bann ki travay dan biro, se ke nou ezite pou exprim nou lislam. Enn gro problem sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki parfe. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn Koran ki otantik, ki pena okenn dout ladan, pena okenn erer ladan. Inn donn nou enn model parfe dan la personn di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inn donn nou enn lalwa siperyer. Kouma ariv nou enn sitiasion parey kot nou bann, sirtou nou bann dirizan, nou bann managers, nou bann dimoun ki fonksioner, zot gagn per, onte, anbarase pou exprim zot idantite mizilman. Alor ke lezot relizion, dan biro, ou riske nepli rekonet biro. Ou riske krwar ki ou, tansion mo'nn fer enn erer, mo'nn rant dan tanp la. Tansion mo'nn fer enn erer, mo'nn rant dan tanp. Me, frer an islam, mizilman, si nou kontign avek sa bann mantalite la, deza nou pe degringole dan tou laspe. Nou pe afebli, vedir par rapor a demografikman nou pe diminie. Demografikman nou pe diminie. Parski, non, nou kontan zwir lavi. Nou kontan zwir nou larzan, pa le fer zanfan. Mousalman, bann zenn, pa le fer zanfan. Fer enn zanfan, oubien de, de la osi sa mirak sa. Alor, ou pe regrese demografikman. Ou pe regrese intelektielman. Ou pa trouv bann elit parmi mizilman. Ou pe regrese politikman. Pena personn, ena bann veteran, enn de, enn sel kout, ou trouv zot inn disparet, lamor inn zwenn zot, ou pena larelev politikman. Ou pe regrese o nivo sosial. Nou ena enn kominote an mil e enn morso. Me si ariv enn degre parey, frer e ser an islam, ki nou gagn onte pou pratik nou relizion, la, se dernie staz ki pou fer nou disparet to ou tar. Alor donk, kifer nou fer sa kontras, tou dimoun lib pou pratik so relizion, pena dout ladan. Dan Lil Moris, tou dimoun lib pou pratik so relizion. Me kouma kapav enn dimoun ki lor foste, enn dimoun ki nou, nou dir, sa bann la lor foste, sa bann la, zot pa lor relizion ki finn vinn depi Allah, kouma zot pa gagn onte pou exprim zot krwayans ki baz lor foste, alor ki nou, mizilman, nou gagn onte, bann kiksoz osi banal, osi baz, nou gagn onte dan nou biro, antoure de nou bann koleg non-mizilman, nou gagn onte pou dir "Assalamu alaykoum", nou dir bonzour. Ki pous nou pou fer sa? Ki pous nou pou anbarase? Kouma nou fek dir, ena bann biro, ou rantre, ou bizin resorti, mo'nn rant dan biro la, mo'nn rant dan tanp. Parski li pe exprim so ideolozi, li pe exprim so konviksion, li. Malgre nou dan enn pei laik, ki pa ti sipoze koumsa. Nou konstitision, enn konstitision laik, sipozeman. Lil Moris so konstitision laik. Me anfet, sa zis lor pou lagaleri, sa zis lor papie sa. Me oke, li, li pe exprim so krwayans koumsa. Be twa, mizilman, se enn mwayin pou to fer to dawa, enn mwayin ki to ti kapav servi pou fer dawa, ki dan to lie de travay, to manifeste to krwayans. Parey kouma bann la. Zot dir non, dan biro, dan fonksion piblik, dan gouvernman, bizin tir tou bann tou bann reper, tou bann sinbol islamik. Me tou tire. Me sa ki sagrinan, kan lezot pe pratik zot relizion, lezot pe pratik zot krwayans, zot konviksion dan enn fason ki a lankont de sa term laisite la, me twa mizilman, labaz mem, to gagn onte pou dir assalamu alaikum. To gagn onte pou reponn assalamu alaikum. To gagn onte, to anbarase, kan dimoun dir twa assalamu alaikum, to get li. Wi, to si, oubien to dir li dousman, tansion, to koleg kafir la, li tande. To gagn onte. Alor donk, si nou kontign sa mantalite la, frer an Islam, alor donk nou pou gagn difikilte. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "A'izzatin 'alal kafirin, ruhama'u baynahum." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou, vedir ena konpasion ant nou mizilman. Nou bizin solider ant nou. Nou bizin santi nou enn sel lekor. Nou bizin santi nou enn sel, kouma dir, enn sel personn. Nou bizin pa morsle nou. Me selman dan laverite, biensir. "A'izzatin 'alal kafirin." Nou bizin, se pa larogans sa. Nou bizin santi Allah inn donn nou enn kado siperyer. Allah inn kre le mizilman. Kan nou pe dir le mizilman, tansion, dimoun krwar, "Eh, get kouma zot rasis." Ninport kisannla, pe inport so nasionalite, pe inport so lorizinn, si li aksepte Allah kom le Kreater siprem, selwi ki merit, li tousel merit ladorasion, li enn mizilman. Selwi ki aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom le dernie mesaze, li enn mizilman. Alor donk, Allah finn fer le mizilman siperyer. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot meyer ummat ki Allah finn kre, meyer insan. Allah finn donn nou enn Islam muhayminan alayh. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn Islam ki li, vedir li lao. Islam, se larelizion ki li siperyer. Alor donk, nou bizin koumans par tir sa timidite la dan nou. Tir sa, vedir sa konplex de inferiorite la. Tir sa dan nou. Viv nou Lislam. Pa ezite pou gard ou labarb, mem si ou pa anvi gard sa longer la. Omwin, ena, ou bizin, kan trouv ou, bizin ena enn sinbol Islam dan ou. Bizin ena enn sinbol Islam. Kisannla anpes ou pou abiy kom enn mizilman? Ser la, kisannla anpes li pou abiy enn mizilman? La, ena bann kiksoz ki pe deroule dan sertenn lekol. Touzour, vir ki tourn, tourn ki vir, lamem soz ankor. Dan bann lekol, dan sertenn bann lekol SSS, pe tann dir ki ena bann kiksoz ki pe fer, anti-islamik, vedir pe persekit sertenn bann profeser de fwa mizilmann. Alor, me imam ki pou al fer li? Imam pe koze li. Me kot sa bann politisien la? Bann problem ki bann fi pe gagne, ki li pa pe kapav met so jilbab pou al lekol. Dan enn pei lib, lib sipozeman, non, dan Moris. Nou pa pe kapav, vedir, gagn sertenn bann fasilite ki nou sipoze gagne. Me sakenn bizin kas zot konplex d'inferiorite, pans Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou, nou tou, ki nou reser, vedir nou solider ansam pou ki nou mintenir nou idantite. Koumsamem dan Lespagn, nou disparet. Koumsamem dan Lespagn, nou disparet. Dousman, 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 fristre, vedir, gagn anbarase. Zordi, pa kone, tou sa bann mizilman la, ti bann desandan bann sahaba sa. Dan Lespagn, pandan kat siek, bann mizilman finn diriz Lespagn, Andalous, be zordi inn disparet sa mantalite ki nou pe gagne la la. Vedir nou gagn onte pou pratik nou relizion. Nou gagn onte pou met nou jilbab. Nou gagn onte pou met nou bone. Nou gagn onte pou met enn sob. Nou gagn onte kan bann la dir nou, to met rob. Nou koumans gagn onte, nou aret met sob tou. Akoz dir nou rob. Nou gagn onte, vedir, pou dir siyam, dir karem. Karem nou dir. Nou gagn onte pou dir Koran. Koran, dan Koran inn dir. E, mizilman, pa fer zot ridikil. Sa se ridikil sa, ou franse ou? Ou sort Lafrans ou? Ki Koran? Ou pa konn dir Koran? Me sa se konplex ki nou ena, ki nou pou disparet. Savedir nou, nou bizin met sa izza la dan nou, met sa, vedir dignite la dan nou, pratik nou din dan lalimit ki lalwa la permet nou. Parey kouma bann la pe pratik dan lalimit ki li pe fer so biro vinn tanp. Me twa, pratik to din dan lalimit ki konstitision la permet twa. Sinon, frer an Islam, zot kontign koumsa, nou pou gagn difikilte dan bann zenerasion ki pe vini, amwin ki nou, nou pran nou responsabilite, nou dir nou pa kas lalwa, nou. Nou pa gagn drwa kas lalwa. Nou bizin res dan lalimit lalwa, e dan lalimit lalwa, pa anpes nou pou, vedir, pratik dan sertenn mezir, nou relizion, nou idantite. Lager finn ena, ti kapav ena deboulman dan enn lotel ki anpes enn madam met enn sinbol islamik. Zot kone sa, ou sa zot pe deklar bliye la? Parski ena enn madam, defwa reliziez, enn relizion parmi bann relizion dan Moris, ti anpes li met enn, vedir enn so idantite. Ki kantite deboulman ena? Me twa, kifer to per twa? Ena lalwa pou twa parey. Alor donk, nou bizin gagn sa, met sa dan nou. Pa selman pratike, non. Met sa, vedir sa mantalite la dan nou, nou fier d'être musulman. Fier d'être musulman, koumans par sa. L'ABC de la religion. Koumans par zero. Nou pe koz gro, gro koze. Samem sa baz la mem, nou pankor kapav, vedir fer sa vinn solid dan nou. Fier kot to ete. Mo pa pou bliye sa mo ustad Mufti Rafiq Miran. Mufti Rafiq Miran, nou et invite, bon, pou sa, lexanp de ou fier de ou pratik de sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mwa avek li, nou ti gagn invitasion, enn gran invitasion sa. Bann invitasion sef deta. Al enn tier, mwa pa kone kot mo sorti, mwa mo sorti dan kwin Vallée des Prêtres, mwa si mo'nn ale, ok, alhamdulillah. Nou pe manze lor lamer. Lor lamer, dan enn bato, li enn zanr enn restoran lor lamer. Lix. Parey kan stil eropeen, bann la vini ek zot bann pous-pous, ek tou sort bann zafer, kouyer, fourset, kouto, sizo, koup, pa ki zafer. Alor, Mufti Miran, rahimahullah, kan li fini manze, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Rasoulullah dir kouma, ki li pa lav so lame, hatta yal'aqaha. Ki li pa fini lav so lame, exsepte ki li pas so ledwa, li sous so ledwa. La, tou dimoun ek kravat, ti mimi, kouto, fourset, ou fer sa la ou? Mufti Miran rahmatullahi alayh, sunna pli ena izza ki zot bann zistwar kouyer, fourset. Dimoun pe riy li, ek sa la pe riy li la. Parey kouma li mem, dahi la mem pe riy li. Dahi la mem pe riy li la. Me li pa get dahi la ki pe fer li. Li pa get bann la ki pe dir, li pa get kravat, li pa get ti mimi li, li pe get sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si nou ti viv koumsa, frer an Islam, petet nou pa ti pou dan sa sitiasion ki nou ete la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.